Pošto ljudi sa vama je Adin. Danas ćemo da snimamo jedan klip. Gledaj ostano vamo, 2 geva. Jako me potražio sve moje kojnice. Joj. Imam klon, nema ništa, inače bosanski lavovi, vrlo dobar klon. Ovdje su najpoznatiji, evo što je ovo, ovaj PTR. Sad ćemo već kao najpoznatiji klon. Amer, Rauter, Abu, Nanon, Aladdin, Cindy, tako da Meška, Sultan, obično nepoznati, kada to je to Bosna Givoviću najpoznati. Imamo i dosta poznatih. Svi ti priča? Ne, sve kad ne znam. To su možda ovo je oprosti zbog ove kratke pauze. Ovo je balloon deck. Ovo je moj prijatelj deck, a ovo je još jedan moj, ovaj zajednički. Ovaj deck mi je nekako bio moj budi. Neka mi je premijerao dekaj. Neće, evo vidim tako će biti. Znači. To su radno iz posebnog pozadine. Te ređe ti dosta. Nemo! Sorry, bugovat. To je... Kako se mi stiže? To se kače vidjeti. To se kače vidjeti. Ne zapostavim, ne veze, možem kupiti eliksir. Ja sam u prednosti, malo sam prednosti, jer nisam. Tu smo nekaj 111. Neću. Možda kujisto gdje ne staviti. Ne.
gubiti, ali... Ovo ček igra sa spawner deckom. To za moj deck nikako ne valja. To valja. Oh my gosh, no. Tu. Duplo elixir, еще не готово. Если взять быстрее. Možete podigati sa trpejima, ću morati biti prije to sin. Njegov će klipirać prije, možda već ušao, ali... Mislim da je kraj, pa idemo još da imam dešavam se.